الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduka Allahumma ya man asfaita min ibadikal mu'minin, ya man wafaqtahu litafaqquhi fid din, wa nashkuruka ala ma'allamta wa hadaita wa qawamta ila dinil haq siratil mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya wa rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika an-nabiyil ummi habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abdun arsalahullah lil alamin basyira wa nadhira, faballaghar risalah wa addal amanah, wa hadallahu bihi minal ummati basyaran katsira, fakana fi zulmatil jahli lil mustabsirina sirajan wa qamaran munira. Amma ba'du, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wa qala Allah ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Sadaqallah wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu ala zalika minasy syahidin asy-syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala atas limpahan rahmat, karunia dan juga sehat walafiat yang masih Allah berikan kepada kita. Dan alhamdulillah kita masih diperkenankan, dipertemukan untuk melaksanakan sholat subuh berjamaah. Alhamdulillah, dan diteruskan dengan kajian pada pagi hari yang mulia ini dalam keadaan sehat walafiat, dalam keadaan diberikan ketenangan, keselamatan, penjagaan, perlindungan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kita doakan saudara-saudara kita yang masih terkena musibah, bencana, baik yang di Cianjur ataupun yang baru saja mungkin beritanya di Garut, mudah-mudahan mereka semuanya diberikan oleh Allah sehat walafiat, diberikan perlindungan, keselamatan, dan mudah-mudahan tetap dijaga iman Islam mereka. Dan kita yang masih diberikan perlindungan oleh Allah, mudah-mudahan kita banyak-banyak bersyukur, ya. Mudah-mudahan kita banyak mengambil hikmah dan pelajaran
Semoga kita dijauhkan oleh Allah dari musibah dan bencana yang menimpa mereka, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan perlindungan kepada kita di Bandung Barat ini, khususnya Blok N. Amin atuh. Didoakeun teh cicing wae supaya aman semuanya. Kan kalau soal aman gak ada musibah kan salat tumakninah, ibadah ngeunah, gawe merenah kan kabeh ngeunah kitu nya. Mun kana musibah kumaha sok coba ka masjid sieun ya kan, kabeh ge sieun we eta mah nikmat itu teh ya. Mudah-mudahan Allah berikan keamanan khususnya di Blok N. Ya Allah ya Rabbal alamin. Subhanallah walhamdulillah la illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula quwwata illa billahil sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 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 Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah bi ni'matillah tatimus shalihat. Mungkin sedikit akan dibahas berkenaan dengan ya musibah lah ya yang terjadi menimpa sebagian wilayah saudara-saudara kita. Sebagai orang yang beriman kepada Allah, tentunya secara keimanan bahwa musibah ini sudah menjadi qadarullah, sabaqat alaihim, sudah terjadi, merupakan suratan garis yang sudah Allah tetapkan dalam Al-Hadid ayat 22. Ma asaba mim musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab min qabli an nabra'aha inna zalika 'alallahi yasir. Tidaklah musibah yang menimpa mereka baik fil ardi di muka bumi ini wala fi anfusikum dan tidaklah musibah yang menimpa pada diri
mereka, diri kita manusia, illa fi kitab, melainkan sudah tercatat gitu. Sudah tercatat min qabli an nabra'aha, sebelum kami mewujudkan, sebelum kami mengadakan akan musibah tersebut, tulisan nama geus aya gitu tah. Jadi moal bisa lepas tina tulisan ti Gusti Allah, moal bisa secara keimanan tos eta mah qadarullah we eta mah. Teu bisa diganggu gugat, eta mah hak prerogatif Gusti Allah. Sudah ada ma asaba mim musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab. Jadi sudah tercatat min qabli an nabra'aha, sebelum kami mengadakan musib di alam dunia ini, tulisan mah geus aya gitu tah. Jadi moal bisa lepas tina tulisan Gusti Allah, inna zalika 'alallahi yasir. Yang demikian itu mudah bagi Allah. Ya, semua terjadi atas izin Allah Subhanahu wa taala. Secara keimanan kudu percaya gitu tah. Baik yang menimpa fil ardi, bahkan menimpa diri kita, ya, fil ardi mungkin musibah yang besar, menimpa diri kalian mungkin yang kecil-kecil gitu, ya kan, itu Allah akan terjadi, nggak ada yang enggak gitu. Kenapa terjadi seperti itu? Karena memang Allah jadikan musibah ini diantaranya Allah berikan bekas gitu, ya, supaya diingat, ya, supaya diingat. Ketika diberikan bekas oleh Allah, minimal manusia bisa mengingat kembali, oh ini loh yang pernah terjadi gitu. Makanya secara keimanan, apapun yang menimpa musibah di muka bumi ini ataupun yang menimpa diri kalian, mau gede mau kecil, ya, itu sudah tercatat gitu. Jadi nggak mungkin bisa. Itu kehendak Allah, itu kemauan Allah, ya. Dah tos eta mah cekap sakitu. Tos keimanan orang yakin eta mah terjadi dengan sabaqat alaihim, tos tipayun eta mah, ya. Yang kedua, dalam Asy-Syura 30 dijelaskan juga, ma asabakum mim musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir. Kemungkinan kedua, ma asabakum mim musibatin, tidaklah musibah yang menimpa kalian, kata Allah, fabima kasabat aydikum, karena ulah kalian. Nah ini nih, karena kelalaian kalian, karena ulahmu itu, kata Allah. Nih ulah kita nih. Sekalipun wa yafu an katsir, Allah udah maafin yang banyak. Kalau 10 nih kelakuan teu ecreg urang manusia, mungkin 60% geus hampura gitu tah. Ngan 40 moal gitu tah. Diberi musibah ku Allah biar diingat gitu maksudnya. Ini kelakuan manusia, kesalahan manusia, kelalaian manusia bisa terjadi ini, ya kan? Kalau seandainya ini ada pabima kasabat aydikum, dengan sebab ulah kalian, kata Allah, maka musibah ini yang ngundang kalian sendiri gitu. Ini maksudnya gitu ya. Jadi musibah itu diundang oleh apa? Oleh kelakuan gitu. Sebab Allah nggak mungkin berbuat zalim kepada hambanya. Mal mungkin ujuk-ujuk gitu tanya. Nggak mungkin. Ada satu kesalahan gitu ya, karena kelakuan gitu, biar berbekas. Makanya jangan sampai Allah memberhentikan kelakuan tebener orang, ya, dengan sangat menyakitkan. Buru-buru eureun gitu tah. Sebelum Allah memberhentikan kita dengan cara Allah gitu. Buru-buru gitu tah. Ieu mah korupsi sakali teu kanyahoan, yes, aman gitu gitu.
Ya, ini kelakuan. Mungkin korupsinya udah berapa belas kali ini. Kahiji teka nyahuan jongjon. Aman nih geningan anu ngetakeun kadua jongjon diantepkeun ku Allah teh. Ketika sudah banyak kelakuan demikian, maka ku Allah diberikan musibah gitu. Mungkin korupsi yang ke 7 kali gitu kayak ketahuan mah itu. Yang nama teka nyahuan eta teh wa yafu an kasir bahasanya. Ya, Allah maafin yang banyak itu. Kirain udah tobat. Kirain udah berhenti, masih juga tuh kelakuannya nggak benar juga. Makanya berhentilah dari kelakuan yang tidak benar sebelum Allah memberhentikan kelakuan kita dengan cara Allah Subhanahu wa taala. Sok arek eureun sorangan geunteukeun. Arek eureun sorangan, arek dieureunkeun ku Allah. Lamun eureun sorangan alus. Lamun dieureunkeun ku Allah ke nyeri eta teh. Bener teh. Judi tah. Wah menang, main deui, menang deui, tak jongjon si eta teh, diantepkeun ku Allah teh meureun, gejret we tah, ambis semuanya rumah tangga hancur, usaha hancur, duit beak kabeh gembel ini teh. Mendingan ketika judi kedua kali geus eureun buru-buru, ya kan? Leuwih ringan eureun ku sorangan mah tibatan dieureunkeun ku Gusti Allah. Buru eureun korupsina gitu, bisik dipakai baju oren gitu tah, kan begitu. Maka dikasih tanda begitu biar ada bukti, tak biar kapok efek jerak. Sekali jongjon, 2 kali kelakuan teh teu eceuk teh jongjon terus jongjon 10 kali. Cek orang mah geus eureun buru-buru teh kanyahoan teh nya ieu mah jongjon ka 10na digejretkeun ku Allah tah. Leuwih nyeri teu? Leuwih nyeri. Kabeh beunang tah gitu tah. Coba lagi bagi kelakuan teu eceuk teh eureun buru-buru gitu tah. Tang sampai dieureunkeun ku Gusti Allah lebih menyakitkan. Ketika minum minuman mabok eureun buru-buru kelakuan teh. Ke dieureunkeun ku Allah. Jantung hancur, paru-paru hancur, geus hancur kabeh sukuna tah. Eta dieureunkeun ku kitu. Tuh, mendingan eureun sorangan rek dieureunkeun. Ieu mah geus jeger kakara atau kekebutan, wah masih aman keneh, 2 kali kekebutan ugal-ugal. Begitu ka 10 jeger we tah. Ya kan alancur kabeh teh. Kudu kitu eureunna. Kudu kitu dan kalau kitu geus eureun sorangan. Fabima kasabat aidikum. Padahal wa ya'fu an kasir, Allah sudah maafin yang banyak tuh. Lamun hari taboga salat langsung dieureunkeun bahaya urang, hancur kabeh. Allah masih isukan meureun. Sugan pageto meureun, sugan ke eureun teu eureun keneh geus we. Eta bentuk kanyaah ti Gusti. Nyaah dieureunkeun ku Allah. Lamun teu kitu kumaha? Kana eureun buru-buru sia teh. Geus kolot era. Daripada dieureunkeun ku Gusti Allah. Buru-buru berhenti dah dari kelakuan yang enggak bener, yang tong jongjon gitu tah. Teu kanyahoan ku pamajikan gitu teh. Mulai ya. Aman ya, tekannya kau pemajikan aman ya. Tato ngarasa aman. Lamun orang nyieun salah, ngarasa aman tina ancaman Allah bahaya tah. Kuduna ngarasa salah, ngarasa terancam dengan ancaman Allah nalika orang boga kesalahan. Iman nyieun kesalahan, ngarasa aman tah bahaya eta teh. Maka akan melakukan kesalahan yang berikutnya. Dan sababna ngerasa aman tina ancaman Gusti Allah. Tah eta bahaya tah. Ketika kita berbuat salah merasa aman tina ancaman Allah, atau kita berbuat salah merasa aman tina ancaman hukum manusia, bahaya itu teh. Ngerasa aman makana ngalaksanakan kelakuan kedua kali katilu terus we kitu tah dan ngerasa aman teh itu bahaya itu teh. Itu faktor pertama. Kenapa salah berulang-ulang? Kusabab merasa aman tina ancaman. Bahwa ancaman hukum manusia, hukum dunia, ataupun hukum Allah. Gitu. Jina we, terus jina diberi penyakit. Oh kumaha. Ada gitu kan kalau eureunna diberi penyakit kan eureun. Dah gitu. Mendingan eureun buru-buru kasaritem teh gitu.
Nah, kan gitu. Coba buru-buru eureun sebelum Allah berikan satu musibah yang membuat kalian selalu ingat sepanjang hidup itu. Kalau pejabat eureun tina korupsi, buru-buru tobat sebelum masuk bui. Geus masuk bui mah tercatat dalam sejarah. Lain mana hungkul, anakna kabawa, pamajikan kabawa, keluargana kabawa, instansi lembaga kabawa kabeh, eta teh kan era kabeh, kan gitu. Eureun buru-buru tah makana kenapa nyieun salah teu eureun-eureun? Boh maksiat ka Allah, boh maksiat ka sesama, ku sebab hiji ngarasa aman tina ancaman, asa kitu. Ngerasa aman we, tidak merasa terancam dengan ancaman ketika orang melaksanakan perbuatan salah. Itu hati-hati. Jangan sampai Allah memberhentikan dengan caranya, lebih menyakitkan. Buru-buru kembali kepada Allah, gitu tah. Jadi nggak ada lagi jawaban. Enggak, pokoknya mah orang eureun tina kelakuan. Malu masing-masing individu meninggalkan satu perbuatan maksiat, jangan sampai Allah menurunkan satu cara yang membuat manusia menyesal seumur hidup, dan Allah kasih tanda gitu. Allah kasih tanda biar diingat gitu tah. Biar diingat, oh iya nih, diingat tanda ini. Ya, hancur, rusak, segala macam. Itu biar diingat agar tidak terulang untuk kedua kalinya. Ma asobakum mim musibah. Apa itu musibah? Al Imam Ibnu Athaillah mengatakan musibah teh mayakrahu fil qalbi. Sesuatu yang tidak disukai oleh hati. Arek gede, arek leutik, modelna, ukuranana, jenisna musibah we. Leungit duit ngeunah teu? Teu ngeunah, eta teh naon? Musibah. Leungit duit sanajan 1000 tetap musibah. Gitu. Apapun yang menimpa itu musibah namanya. Makanya kata dalam hadis dikatakan kalau sudah dosa manusia itu banyak, ya berlumur dengan dosa, dan tidak ada yang bisa menggugurkan dosa-dosa tersebut, maka Allah akan berikan bil huzni, dengan kesedihan. Tah bentuk sedih teh cara Allah menghilangkan dosa hamba-hambana. Osok sedih tara? Osok. Tah meureun aya dosa anu teu karasa, yang tidak bisa hilang dengan istighfar, tidak bisa hilang dengan sedekah dan yang lainnya, tapi ku Allah kata Nabi dihilangkan dengan bil huzni, dengan kesedihan. Tak eta teh mensedih teh alhamdulillah. Berarti aya harapan dosa orang dihampura. Sing sedih sing lila sing loba sok coba. Ya, sing mineng sedekah sedih. Sing mineng sedih, sing mineng sedekah gitu. Mun minang sedih kumaha gitu. Itu bener pisan. Itu. Ada keimanan bisa jadi musibah itu karena kelakuan manusia. Geus kelakuan wae eta mah. Eureun tanya hal-hal yang kita salah, lamun teu kanyahoan teh tong jongjon kade tanya. Lamun boga salah teh teu kanyahoan tong jongjon kudu ngarasa terancam, buru-buru eureunna ku sorangan leuwih elegan, leuwih indah, leuwih cantik lamun eureun ku sorangan. Tong sampai orang memberhentikan kita dengan caranya, dan Allah pun memberhentikan dengan caranya, lebih nyeri itu teh. Siap eureun? Oh, eta berarti dah. Tak seeta kanyahoan, Bu, iya pamajikan saya teh. Salah kisah eta teh nya. Tah eta. Sok eta malah mau kecil mau besar pak buru-buru eureun sorangan. Buru-buru eureun sorangan. Dina kesalahan tentuna ada kehadian mah ya teruskeun we kahan malu. Mah setiap maksiat, dosa, pabima dengan sebab mak itu naon dosa. Kasabat aidikum, dengan sebab dosa yang dilakukan oleh kalian kata Allah. Jadi ada kelalaian orang, ada ulah orang, ya, ada kesalahan orang. Besar kecilnya itu kesalahan, makanya jangan merasa
aman, tenang, jongjon tina melaksanakan perbuatan salah. Ku sebab jongjon kitu, maka terus we nyieun deui, da jongjon teu kanyahoan. Teu kanya terus we teu kanyahoan tah. Ku Allah diantosan arek iraha eureun nguseup teh gitu. Arek eureun gitu tah. Insyaallah mudah-mudahan bisa gitu tah. Mudah-mudahan bisa. Yang ketiga dalam Al-Maidah 49, kemungkinan gitu kan, kemungkinan terjadinya apa? Fa'lam annama yuridullah ayyusibahum bi ba'di dzunubihim. Nah ini nih. Ketahuilah bahwasanya yuridullah, Allah menghendaki, menginginkan ayyusibahum, memberikan musibah kepada manusia, kepada mereka biba di zunubihim, dengan sebab sebagian dosa-dosa mereka. Apa bedanya dengan pabna kasabat aidihim? Jadi kalau yang kedua tadi itu kesalahan itu ulah sendiri. Ari ayat ieu mah Al-Maidah 49 mah kesalahan kabatur. Beda teu? Beda. Kieu meureun sok ngomongkeun batur, sok mitnah batur, kan gitunya. Dosa ke orang lain, menzolimi orang lain, perbuat aniaya sama orang lain. Ini perbuatan biba di zunubihim, perbuatan karena ke orang lain. Kalau ayat yang tadi surat 30 itu sorangan eta mah. Kelakuan sorangan, nginum sorangan, judi tak gitu tah. Ari imah kabatur suka menzolimi, lamun dagang sok ngurangan timbangan kayak gitu tah. Sifatna keluar eta mah. Biba di zunubihim, dengan sebab sebagian dosa-dosa kalian, kata Allah Subhanahu wa taala. Nah, dosa kita ya. Mungkin dosa yang tidak kerasa, yang minggu kemarin, bulan kemarin, tahun yang lalu, ya, itu bisa jadi itu. Ya bisa jadi musibah yang sekarang kita alami bukan kelakuan kemarin, mungkin 5 tahun yang lalu, mungkin. Bisa juga kebaikan-kebaikan yang datang kepada kita hari ini bukan kebaikan kita yang kemarin Allah balas sekarang, bukan. Mungkin kebaikan kita yang tahun lalu yang kita udah nggak ingat, bisa jadi. Sebagaimana Allah mengijabah doa kita hari ini, mungkin bukan doa kita datang yang tadi malam, bukan, belum tentu. Mungkin yang bulan lalu, mungkin kan. Makanya dosa, kalau kita berbuat ke sesuatu musibah datang kepada kita, jangan dibilangin ini dosa apa saya, entong gitu ngomongna, sih kita buka dosa wae. Entong gitu ngomongna, aduh ini kesalahan saya nih, dosa saya ini, kan gitu. Ya kan? Nah, anak orang jadi kieu ngalawan wae, itu nurut. Oh nya. Bareta orang ka indung gitu, tah eta we geus. Tong nyalahkeun budak, da budak teh moal jauh ti bapakna. Bener teu? Pira aku budak siga tetanggana, nggak mungkin. Oh nya bener, oh gini malah kejebak ya. Jadi orang emut, oh nya kelakuan bareta orang ka indung bapa, oh nya geus we tapakuran. Lamun ayeuna orang dibere kitu ku budak, eta kelakuan orang bareta ka indung bapa, bisa jadi eta teh. Ya kan? Orang istighfar we nya urang eta teh weuh deui kitu geus. Da budak mah kumaha? Moal jenanya. Dan pula kita mah ngaku orang teh gitu tah. Jadi bisa jadi teh Pak, ohnya kan birru abaakum taburrukum abnaakum. Berbaktilah kalian kepada orang tuamu, nanti anak-anakmu pun akan berbakti kepadamu. Ya kumaha papelakan we gitu tah. Lamun ayeuna urang ngantep kolot gering diantep ku urang, teu ditanya teu dikumahakeun ke. Urang gering diantepkeun ku budak. Saya teh dina pantau deui teh. Ya kitu ayeuna mah lamun urang ayeuna gering aduh di apa naon budak teh teu ngarti pisan diantepkeun ka dieu ge henteu. Napakuran oh nya bareto indung urang gering urang cicing tak eta geus we eta. Teu ngeunah lain musibah eta teh. Ku sebab urang ngantepkeun kolot bareto keur gering diantepkeun ku urang. Dilongok henteu. Kan gitu. Tangke ke urang gering dikitukeun ku budak eta mah. Maka ngelus dada we ayeuna mah kitu tanya loba-loba ngelus dada gitu. Oh nya musibah yang terjadi karena dosa-dosa
dosa-dosa, sebagian dosa-dosa, sebagian teu kabeh, lamun kabeh mah gede ya kita mah gitu. Ya siga gitu. Makanya kalau yang menimpa orang yang beriman, yang bertakwa, yang istiqomah, itu namanya adalah ujian. Ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Dia istiqomah, dia taat kepada Allah, itu namanya ujian. Diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Ankabut ayat 2, ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia mengira dibiarkan saat mengatakan amanna, kami iman ya Allah kepadamu, wa hum la yuftanun, sementara belum datang ujian kepada mereka. Ketika iman disebutkan, orang iman ke Allah, orang yang istiqamah, yang taat menjalankan keimanan kepada Allah, bakal diuji ku Allah Subhanahu wa taala. Kalau yang beriman tidak taat, tidak istiqomah, itu bukan ujian, teguran itu. Ditegur oleh Allah. Dia enggak istiqomah. Orang beriman tidak sholat, enggak puasa, itu ditegur oleh Allah dengan segala musibah, teguran itu mah. Kalau orang-orang tidak beriman, orang kafir, itu adalah azab. Dalam At-Taubah 90 itu. Sayusibul ladzina kafaru minhum, ya, kami akan memberikan musibah kepada orang-orang yang tidak beriman di antara mereka bi azabin alim, dengan azab yang sangat pedih. Kalau yang tidak beriman namanya azab dari Allah. Yang beriman taat istiqomah ujian. Yang banyak maksiat, yang belum istiqomah, belum taat, namanya apa? Teguran itu mah, teguran. Yang enggak bayar hutang lama namanya tagihan. Pohon. Ditegur kan gitu. Yang taat mah ditegur. Begitu bayar utang tepat waktu, udah. Mana yang telat, yang enggak istiqomah gimana? Ditegur kan gitu. Yang kabur, wah, ditewak ke polisi kan gitu. Gak gitu. Makanya ujian dari Allah Subhanahu wa taala yang menimpa orang-orang yang beriman, yang istiqomah, yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti itu. Makanya kalau kita lihat ya dalam Al-Maidah 49 maka jelas itu kan. Jawabannya gimana? Ya kan? Kena kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Seorang, ya, satu penduduk yang mungkin beriman kepada Allah, amanu wattaqau gitu kan, seperti itu. Beriman dan bertakwa kepada Allah. Jawabannya udah kembali kepada Allah, udah balik lagi. Yang mungkin jauh melenceng ke sana, balik, buru-buru balik gitu tah. Kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ardh. Jadi seandainya penduduk suatu bangsa negeri beriman dan bertakwa kepada Allah, nah nanti kami akan bukakan, ya, alaihim barakat, keberkahan-keberkahan yang dari langit diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Jawabannya gimana? Enggeus, balik ke Allah deui we nama. Kembali kepada Allah, kembali kepada Al-Qur'an, kembali kepada sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Itu jawaban. Sehebat apapun ahli-ahli pakar-pakar gitu ya, cendekiawan berkumpul membuat konsep agar musibah terhindar, percuma. Kalau masing-masing diri melanggar aturan Allah, percuma Pak. Sehebat apapun program manusia supaya ini musibah nggak terjadi, tetap ada kelakuan itu mah gitu. Kelakuan manusia kalau nggak berhenti, kalau nggak taat, tetap maksiat, ya sudah. Dioyak deui gitu. Kan geus keung kana. Garut ge keur komampat geus karasa. Oyak teu penting. Sana oyak ya. Aya gempa susulan ya. Ya. Ini mah gempa mah oyak, ari mau oyak-oyakan sih kan itu. Kembali sama Allah sekarang udah, kembali kepada Allah Subhanahu, nggak ada lagi jawaban sebenarnya. Mau apapun hebat program manusia, konsep manusia demi musibah ini terhindar nggak bisa. Tetap individu harus kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggak bisa, Pak. Kenapa? Yang empuknya
tempat ini bumi Allah Subhanahu wa taala, ya kembalikan kepada keinginan yang punya gitu. Ya, kalau yang punya ini marah wajar, tamunya kurang ajar gitu kan. Kita kan tamu-tamu Allah, kunu fid dunya adyafa. Jadilah kalian sebagai tamu-tamu Allah di dunia ini, tamu yang baik, kudu ikut aturan yang punya tempat. Kan begitu. Yang punya tempat Allah Subhanahu wa taala, ikuti keinginan yang punya tempat gitu. Ya. Bapak punya tempat di rumah datang tamu, Pak silakan duduk di sini. Embung di kursi yang di kamar diuk nate. Kurang ajar ya mah. Kita diuk di kursi yang di kamar. Digumakan ku Bapak. Ambek kan orang teh. Tita salat henteu, tita zakat henteu. Ini yang punya tempat enggak digugu ucapannya, ya marah atuh. Ya, jangan zina. Ya, jangan judi, malah judi, kan marah yang punya tempat. Makanya kita ini tamu-tamu Allah di muka bumi ini, jadi tamu yang baik. Ya mau yang baik ketemu kita aturan yang punya tempat gitu. Tuturkeun we gitu mah. Kan ad-dhaif kal mayyit, itu kan gitu. Tamu seperti mayit. Kumaha punya rumah we gitu. Ya, teu meunang ngalanggar aturan yang punya tempat. Orang oge boga tempat, tamu kurang ajar mah da ambek orang oge gitu. Kamu Gusti Allah tah gitu kembali. Makanya kalau ingin selamat, yuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai tujuan utama orang ya masuk di alam dunia ini, menempati alam dunia ini. Tugas kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan lupa gitu. Kan cuma 3 tugas kita. Kalau ini kita laksanakan 3 nggak banyak. Yang punya tempat senang gitu. Yang punya rumah juga senang. Yang 3 itu apa? Az-Zariyat 56, Ali Imran 110, Al-Baqarah 30. Itu doang tugas kita mah. Ini 3 dilaksanakan, udah yang punya tempat senang, ridho gitu. Ridho. Yang pertama Az-Zariyat 56 apa isinya? Ada yang ingat? Yang utama, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Suruh ibadah, jangan bikin ulah gitu. Suruh ibadah kita mah. Disuruh ibadah malah bikin maksiat, kan gitu. Suruh taat malah maksiat. Suruh syukur tambah malah kufur. Nah, ini kan yang membuat jadi yang marah punya tempat tuh begitu. Karena tujuan kamu ke sini ngapain ibadah, malah bikin ulah kata Allah. Ya itu yang bikin Allah jadi terpancing untuk memberikan satu, ya kan diancam heula gitu kan ya, dengan A dengan B dengan diancam heula gini kan diancam kita sieun anggeus ku kami nista maja gitu tah. Coba tuh baik-baik jadi tamu Allah tuh, jangan ngelanggar gitu kan. Ibadah baik hablum minallah dan hablum minanas itu dijaga dengan baik ya. Kalau hablum minallah mah gampang, enak, nggak susah, nggak ribet sama Allah mah ya. Dengan sesama yang ribet mah bener, sok coba ke Allah mah gampang, fattaqullah mastata'tum, ibadah kepada Allah sekemampuan, sok enak ya. Enak ke Allah mah terribet, Allah mah tercarewet, Allah mah Ustadz Faisal carewet mah untuk sakit tuh enggak, Allah mah enggak apa namanya, enggak ribet, enggak minta banyak, Allah mah minta sekemampuan loh, enak atuh sekemampuan orang mentana. Fattaqullah mastata'tum, bertakwalah kalian kepada Allah sekemampuan kalian, sesanggup kalian, kan enak atuh ya kan, enak banget dikasih nikmat besar tapi pengabdian kita sekemampuan. Ngeimbang kan, itu Allah bijaksana. Allah ngasih karunia banyak sama kita, terus Allah minta banyak ibadah sama kita, enggak tuh sekemampuanmu we gitu kan, enak ini. Kalau Allah minta seimbang dengan nikmatnya banyak, berabe kita ini Pak, berabe. Betul gak kira-kira? Betul. Salat duha, ya Allah saya salat duha nggak bisa 8 rakaat, biasanya 2, baik dan naon kan gitu bahasa nama. Maksimal kan 8 duha, blok N cuman bisa 2, anu bisa itu oke, cuman bisa 2 ya Allah, ya nggak apa-apa lah, masih bager kayaknya Allah mah
gitu kan? Masih ayah gitu kan. Ya Allah, saya nggak bisa duha, ada kerja gitu kan. Ya udah tuh ganti, kata Nabi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, 4 kali balikan sarua bager tuh bisa duha da gawe piraku ku sholat duha di kantor kan bingung teh enak gang atasan geus baca eta we sambil jalan tah di waktu duha baca eta 4 kali osok tara 8 tara genep tara 42 komo maca ge tara bager keneh Allah manya ya Allah asa hoream maca kitu teh hoream keneh sedekah atuh dina jam-jam duha sedekah we tah kitu mentaskeun di permata kaluar 2000 teh sakitu jam 8 sakitu sarua teh sarua duha keneh eta teh dina ganjaran duha. Ieu mah salat henteu, tasbih henteu, sedekah henteu, paeh we geus. So gampang teu, banyak alternatif di Allah mah. Piraku teu bisa. Keheul atuh da. Ai dibere nikmat sarapan enggeus encan nya. Roti enggeus istri maca ge embung kumaha eta teh. Duha henteu sibuk ya Allah ya sok atuh lah sibuk mah da kuli bangunan teh jam 7 kudu datang. Jam 7 encan ke lah kumaha ya eta maca sambil leumpang atuh dina mobil motor subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sakitu 4 kali balikan piraku teu bisa keneh meni pelit-pelit teuing. Blok N eta teh. Ya lamun teu bisa tuh entah mentas permata atau kanan kiri ada Cimarewe ke Cimahi mentas gitu kan 2000 atuh lima ngahaji tutupan kaca teh mung sedekah acan karunya segitu me 2000 atuh siapkan nu receh teh mobil alus mahal sedekah henteu ngewa kusi cegat lolos teh cing atuh mere mobilna alus sedekah pantes teu henteu blok N eta teh siapkeun receh kitu teh sedekah teh receh siapkeun kitu bisi kan eta mun tas keur candahar meureun kan kitu urang mah geus dahar roti geus si koneng meureun candahar betengna mah sarua da teh salat Pak Ustaz tong kitu ngomongna beda deui sosial mah tuh bener teu beda deui sosial mah bong mere tara salat eta mah tong kitu Pak da beuteuna mah sarua siga urang bener teu tong eta mah hablum minallah jeung urang Allah eta mah tong dibahas sedekah mah jeung urang kitu makana mung naik bus eta tara salat leumpang we ka Jakarta juk apa kitu teu bisa muamalah mah tong waka kitu Nabi oge jeung urang Yahudi bermuamalah bener teu sok ka pasar beli Pak Bu salat henteu wah mau jadi meuli atuh kitu mah tong bauan teuing anu kitu teh dan sosial mah tidak membahas hablum minallah gitu tah kurban teh mah jelema tidak lain Islam bere we eta sosial eta mah udah tataon ge sarua beuteng mah lapar heuh sugan kun dibere teh di nya geuningan bager juga jadi salat ka urang imah geus mah kitu dijauhan ku urang nyaho teh sia teh tong kitu Pak kajalmi kitu tong kitu dirangkul tong dipukul gitu teh beres kitu bager Allah bager kan gitunya jadi Allah mah teu terudet dina ibadah urang mah teu karunia Allah loba seueur tapi Allah teu minta loba ka urang ka Allah teu fattaqullah mastata'tum. Yang kedua Allah minta apa? Ayyukum ahsanu amala. Allah minta yang terbaik bukan yang terbanyak. Ya kan? Minta yang terbaik. Mana amalmu yang terbaik mana gitu. Baca Quran beberapa ayat dengan penuh tadabbur, dengan penuh penghayatan sehingga menambahkan keimanan lebih baik daripada poe 1 juz tengah arti balelol maca target yes 1 juz geus bener henteu cenah bukan salah artinya Allah minta yang terbaik saeutik tapi perlu tadabbur
penuh penghayatan penjiwaan, sehingga wajilat qulubuhum, menambah keimanan, bergetar hatinya. Itu lebih ahsan. Tibatan ngaji ulah cepet hatam kesang sehingga supir taksi itu teh ngejar target entong gitu setengah jam kudu anggeus ya. Wah maca entong gitu Pak ya. Warot tilul Qur'ana tartil sing tartil, jangan entong gituan maca teh. Pak Yudi itu teh itu. Jadi penuh penghayatan, tadabur, sehingga timbul satu keimanan gitu kan, dibacakan tambah iman, itu lebih baik Pak. Karena ayyukum ahsanu amala gitu. Mendoan datang sih lagi. Alhamdulillah. Di mana wae rezeki mah. Meureun ya tau ge. Gitu. Allah minta yang terbaik gitu ya, bukan yang terbanyak, bukan ya, apapun juga lah. Zikir ngajuta, wah bari ieu zikir, ieu ka pasar, ieu ka kantor, mendingan saeutik zikir tapi mantep gitu ya, mantep. Ibarat titik yang dituju, panah itu dilepaskan ratusan kali melenceng kabeh eta, mendingan 10 panah tapi tepat sasaran. Artinya apa? Zikir ribuan jutaan kamana wae eta mah. Kan kudu khusyuk, kudu paham. Lebih baik zikir sedikit. Sedikit itu apa? Enggak banyak jutaan ribuan tapi kena sasa seperti itu. Ya kan? Benar tuh. Seperti itu. Jadi Allah minta yang terbaik gitu. Yang ketiga Allah minta apa? Pastaqim kama umit, minta istiqomah Allahumma. Anger, langgeng, mudawamah, mulazamah. Teureun tak kitu ya, continue, wah gitu bahasa nama, continue gitu. Walaupun ngaji subuh teu ngarti, continue diuk di juru cicing we urang mah. Ngarti teu? Henteu cenah. Yang penting continue diuk we geus. Beli ngusapan tuur standar 2 kieu teh cangkel. Bae tenan naon. Yang penting istiqomah hadirna eta. Istiqomah Pak. Eta minta Allah gitu kan. Minta ngarti teu. Teu minta ngarti ngaji mah. Lamun Allah nuntut ngarti bahaya. Dalebana paroho ieu teh. Leuheung barho mah cingho ieu mah. Cicing poho. Untung kan so kalau Allah minta naon, minta kudu loba ibadah ya, kudu yang terbaik hese kan orang teh gitu. Atau minta siga kieu tah kudu minta naon, iya hese, minta istiqomah hungkul Allah mah. Lalu minta ngarti bahaya atau orang dia blok N bahaya itu kan gitu. Jeung waka anu teu mawa pulpen jeung buku, anu mawa oge teh dibaca-baca di imah teh. Abi mah ieu pinuh tulisan dibaca euceu henteu cenah engke we minggu deui dibuka deui kan gitu. Cacak-cacak mau buku eta teh teu dibaca kamu ieu. Untung Allah teu minta inget diuk we geus kitu tah. Geus diuk geus teu lila setengah jam gitu. Engke menang opieun cek Allah teh kitu. Begitu. Sakitu unggul. Nu kadua, jangan lupa tugas kita adalah dakwah. Dalam Ali Imran 110, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil eta 2 rukun dalam dakwah eta teh. Ya, rukunnya 2. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil nitah kahadean nyaram kana kagorengan. Eta teh 2 rukun dakwah maksudna teh. Saling menasehati gitu ta, entong a priori gitu ta. Batul salah teh ingitan dalam konteks watawasau bil haq, watawasau bis sabri, watawasau bil marhamah. 3 eta bentukannya urang. Maka jangan sampai batur nyieun salah diantepkeun. Nyaah teh naon nasehati. Dakwah eta teh saling menasehati entong a priori, teuing bodo amat tong gitu. Engke musibah datang teh
teu ka saeta hungkul urang ge bakal beunang. Bener teu merata musibah mah. Wattaqu fitnatal ladzina la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah. Takutlah kamu kepada musibah yang tidak menimpa orang yang melakukannya saja, tapi yang tidak pun khassah. Enggak khusus yang maksiat doang, yang tidak maksiat pun terkena imbasnya. Wattaqu. Ya, harus takut kalian ya. Jadi kalau dia berbuat maksiat, yang kena musibah bukan yang maksiat doang gitu. Tapi yang tidak berbuat pun akan terkena imbasnya gitu. Seperti waktu kejadian mau dihancurkannya Ka'bah oleh Abraha gitu kan. Penduduk sekitar kena imbasnya itu. Tayron ababil tarmihim bihijaratim min, kena. Apakah yang kena yang pasukan fil aja gajah? Enggak. Masyarakat sekitar pun kena imbasnya, ada yang mati. Kan enggak melakukan, ya itulah. Karena enggak ada yang melarang gitu. Ya, karena orang tersebut nggak ada yang melarang. Akibatnya apa? Yang tidak melakukan kesalahan pun terkena imbas daripada tayron ababil seperti itu. Makanya tugas kita kedua ada satu bentuk apa? Peduli dengan yang lain dengan cara seperti tadi apa? Yaitu saling menasehati. Jangan sampai a priori bodoh amat, cuek bebek, lulu gua jangan. Ada satu dakwah itu bukan tugas Ustaz Faisal Hungkul, tugas Pak Yudi, tugas Pak Agus, tugas Pak Rasid. Jadi lain tugas orang. Enggak, semua kita adalah kuntum, kalian bukan Ustadz Hungkul. Ngajak kebaikan teh siapapun juga gitu kan. Tapi kita harus bisa memantaskan diri kita. Entong nitah-nitah bari henteu sorangan tong gitu. Ada adab-adaban ketika kita amar ma'ruf nahi munkar. Jadilah kita orang-orang yang pantas untuk bab itu. Yuk orang ke masjid, maneh henteu entong gitu. Nitah batur tapi sorangan henteu. Nyaram batur tapi sorangan masih kena ngadekul didinya tantong gitu. Aya adab-adaban, ada cara oge. Ketika orang amar ma'ruf nahi munkar, maka orang kena manteskeun heula diri orang kakarak bisa amar ma'ruf nahi munkar. Yang ketiga tugas orang naon? Nyaeta sebagai khalifah dalam Al-Baqarah 30. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Tugasna tiga ini teh kalau bener insyaallah yang punya tempat ridho gitu kan, nggak akan marah. Ku sebab orang titah ibadah kalah nyieun ulah ya, saling menasehati malah a priori masing-masing cuek. Jadi khalifah ya iya tak amanah ya. Naon khalifah teh Pak Yudi? Khalifah adalah orang yang diamanatkan untuk mengurus, mengatur kekayaan alam semesta ini untuk kepentingan kemaslahatan orang banyak. Khalifah namanya. Orang yang diamanatkan gitu untuk mengurus, mengatur kekayaan alam semesta. Kekayaan dunia ini diurus, diatur. Untuk siapa? Untuk kemaslahatan, kemanfaatan orang banyak. Itu seperti itu. Makanya Allah punya laut kan gitu. Dengan anugerah laut apa? Ikan yang sangat banyak. Berarti Allah nitip kepada Menteri Kelautan. Wahai Menteri Kelautan, aku titip lautku. Manfaatkan ikan dengan baik untuk orang banyak. Tong dijual ka batur gitu ta bahasana teh. Bener teh? Kalau dia baik mengatur kemaslahatan umat, nanti pulangnya dia sebagai khalifah menjadi amanah, itu yang bagus. Derwe dijual ke negara batur, sorangan terbuka lauk, tak kade Menteri Kelautan tenggelamkan gitu kan. Terus Allah punya hutan kan gitu. Supaya ini apa? Dimanfaat dengan baik hutan teh. Allah titip, wahai Menteri Kehutanan, ya, aku titip hutanku kan gitu ya. Tong digundulan, tong dijual ka batur. Bener tuh. Nah, Allah titip, tak jadilah khalifah yang ama. Ku sebab dituarat sebenar ieu kitu ta eta. Matak jadi ngundang musibah teh kitu tah. Supaya bisa melaksanakan ibadah dengan tumak ninah, tidak ada bentrok. Allah titip Menteri Agama.
wahai Menteri Agama, aku titip manusia agar beribadah dengan baik sesuai dengan keyakinan mereka masing-masing, teu bentrok tah. Menteri Agama teh naon? Khalifah. Bener teu? Nah, supaya ibadah umat Islam ini jadi baik sesuai dengan Quran Sunnah, Allah titip kepada ulama, wahai ulama, gitu kan? Aku titip tah yang beriman supaya ibadahnya bener, kan gitu kan? Bener teu? Ya, Pak Yudi dengekeun gitu. Ya kan? Semuanya sama begitu. Wahai hakim jaksa, aku titip, ya. Hukumkan dengan seadil-adilnya agar manusia mendapatkan keadilan. Yang salah putuskan salah, yang betul putuskan betul. Tak aku titip, kan begitu. Makanya mutusin teu bener. Hutan dijual di gundulan, laut kumaha. Ini kalau begini mengundang murka Gusti. Tah itu makanya kembalikan kepada niat yang awal. Tugas yang 3 ini dalam Al-Quran, kalau 3 ini kembalikan kepada Allah, insya Allah maslahat dunia dan akhirat. Tugas kita cuma 3, kurang jangan lebih entong gitu teh. Hiji dina surat Az-Zariyat 50 genep, 2 dina surat naon? Katilu eta geus sakunaon. Ya, eta we tugas urang mah tong poho. Ini jamaah bukan nggak hafal, hafal mah hafal, kan susah diungkapkan dengan kata-kata gitu. Poho teh ya. Az-Zariyat 56, Ali Imran 110 dan Al-Baqarah 30. Eta tugas orang, Pak. Semuanya di situ. Jadi jangan lupa tugas awal. Ku sebab orang culkeun kana tugas yang boga tempat ambek atuh da kitu eta gara-gara kitu urang teh cul tugas eta teh. Sebab itu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah kepada kita semua, ya, baik kita pejabat, ulama, penegak hukum, ya, seluruhnya yang mungkin salah, jauh melenceng dari Allah. Yuk kita doakan mudah-mudahan mereka kembali semua kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga masing-masing bisa introspeksi diri, mudah-mudahan musibah tidak terjadi lagi di tempat kita. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. As'alukal ijabah wal maunah wal barakah wassalamah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Amin. Ini saja yang dapat disampaikan dan mudah-mudahan manfaatnya buat kita semuanya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. والنور يهدي الحائرين ضياؤه وفي الحشر ظل المرسلين لواؤه تلقى من الغيب المجرد حكمة بها أمطرت في الخافقين سماؤه بها أمطرت في الخافقين سماؤه والنور يهدي الحائرين ضياؤه وفي الحشر ظل المرسلين لواؤه تلقى من الغيب المجرد حكمة بها أمطرت في الخافقين سماؤه بها أمطرت في الخافقين سماؤه ومشهد أهل الحق منه لطائف
وشأنه فلله ما للعين من مشهد اجتلا يعز على أهل الحجاب اجتلاؤه يعز على أهل الحجاب اجتلاؤه هو النور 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 هو النور